Sebelum menonton, jangan lupa like, subscribe, dan tekan tombol lonceng. Selamat menyaksikan. Halo sahabat Eljon, kembali lagi di Eljon Medical Forum masih bersama saya Cynthia dan kita masih akan membahas mengenai TBC. Masih bersama dengan narasumber kita Dr. Paulus, dokter spesialis paru. Nah, dokter, penyakit TBC ini apakah bisa menyebabkan komplikasi, dokter? Entah karena penyebabnya lama ditangani atau seperti apa? Seperti apa komplikasinya, dok? Ya, jadi penyakit TB ini selain bisa berkembang ya dari mulai paru ke semua organ, dia juga bisa menimbulkan kerusakan dari mulai level ringan sampai berat. Nah, kerusakan-kerusakan atau mungkin komplikasi yang paling sering timbul ya, pertama adalah batu darah. Kemudian kadang terjadi suatu namanya kondisi pneumotorak. Pneumotorak itu suatu timbunan udara di dalam paru. Nah, udara ini kan sebenarnya nggak boleh ada tertimbun di paru. Jadi dia masuk keluar masuk keluar. Nah, kalau terjadi TBC, si kuman ini bisa merusak atau melubangi di saluran paru, maka lubang ini menjadi suatu pintu masuk sehingga udara-udara itu tidak lagi masuk keluar sehingga tertimbun di dalam. Jadi kalau udara ini tertimbun dalam jumlah besar di paru, dinamakan pneumotorak, ini lama-lama kan mengganggu kita bernapas. Lama-lama sesak, sesak dan sesak sehingga harus kondisinya menjadi turun. Nah, selain pneumotorak bisa juga didapatkan suatu namanya efusi pleura. Efusi pleura itu suatu cairan di dalam kantung paru yang namanya pleura ini bisa di kanan bisa di kiri. Nah, kenapa terjadi adalah sekali lagi kuman TB ini bisa merusak, bisa melubangi salah satu di paru sehingga nanti akan terjadi timbunan cairan satu demi satu. Sehingga nanti didapatkan di sisi kanan harus di sisi kiri timbul cairan paru sehingga nanti harus dilakukan penyedotan cairan sehingga untuk menjadi lebih baik lagi. Nah, selain itu bisa terjadi juga kuman ini bisa merusak jaringan paru. Jadi jaringan paru yang tadinya bagus, rapi, mulus, halus ya, itu akan dirusak oleh jaringan paru menjadi jaringan ikat. Nah, nanti setelah kumannya itu selesai dalam pengobatan itu, si jaringan yang rusak ini akan cenderung menetap. Nah, ini biasanya akan menimbulkan gangguan di kemudian hari. Gangguan bisa menimbulkan sesak, kemudian batuk, bahkan setelah bertahun-tahun setelah kuman TB-nya selesai. Dinamakan kerusakan paru atau keluluan paru atau disturbed lung ya. Jadi kerusakan jaringan paru bisa di kanan bisa di kiri. Nah, ini paling banyak yang menimbulkan komplikasi dari si kuman TB ini. Kalau pengobatannya sendiri, dokter, seperti apa, dok? Apakah bisa disembuhkan, dokter? Ya, jadi kalau mitosnya dulu ya, itu kan kuman TB ini nggak bisa disembuhkan ya. Dan sedangkan mitos yang lainnya, ada lagi yang mitos bahwa pengobatan TB ini seumur hidup gitu ya. Jadi jadi kalau yang sekarang ini kuman TB ini bisa disembuhkan. Obatnya sudah ada dan obat ini ada di semua fasilitas kesehatan di Indonesia. Nah, pengobatannya selama 6 bulan, jadi dilakukan rutin setiap hari. Pasien rutin minum obat dengan jam yang sama, kemudian sering kontrol ke dokter atau fasilitas kesehatan tempat. Nah, itu juga pola hidup yang bagus dari makanan yang bagus. Jadi tidak benar kalau memang pengobatan TB tidak bisa dilakukan. Jadi semua penyakit TB sudah bisa disembuhkan dan obatnya sudah ada. Stoknya di Indonesia sangat banyak. Jadi di semua fasilitas kesehatan sudah tersedia obat TB dan bisa diakses, bisa digunakan dan bisa diminum. Yang penting adalah pasien meminum obat secara teratur selama 6 bulan. Oke, kalau misalnya sudah sembuh, dokter bisa kambuh lagi nggak, dokter? Dan jadi kalau bicara apakah mungkin seseorang yang sudah diobati itu kambuh lagi, awal jawabannya selalu mungkin ya. Jadi selalu mungkin untuk kambuh. Tetapi bila mana seseorang itu sudah memenuhi kewajibannya, jadi memenuhi program pengobatan TB secara teratur. Jadi dia minum obat secara teratur, tidak pernah bolong atau tidak pernah lupa, tidak pernah mangkir, tidak pernah drop out selama 6 bulan itu secara disiplin minum obat, maka kekambuhannya menjadi kecil. Jadi kalau dihitung itu mungkin ya cuma 0,0 berapa sekian persen. Tapi kalau bicara mungkin sangat mungkin
Tetapi kalau sudah teratur minum obat, menjadi sangat sulit sekali untuk kambuh. Kecuali memang beberapa kasus di mana pasien ini memiliki beberapa penyakit yang serius ya, seperti misalnya penyakit autoimun, yang penyakit HIV, kemudian penyakit kanker, kemudian penyakit autoimun yang lainnya. Nah, ini angka kekambuhannya menjadi tinggi. Jadi akan lebih sering kambuh dibandingkan yang tidak punya penyakit tersebut. Gitu. Nah, katanya dokter minum obat TBC ini katanya apa ya, karena dalam jangka waktu panjang bisa berakibat atau berdampak ke ginjal, dokter. Oh iya, ya jadi ini juga salah satu mitos ya Mbak. Mm-mm. Jadi saya mitos lainnya bahwa obat itu memang dilewatkan ya, atau melewati dua organ utama. Jadi obat TB itu ada empat ya, ada rifampicin, isoniazid, pyrazinamid, tambutol. Nah, empat obat ini dua dilewatkan di hati, dua dilewatkan di ginjal. Nah, maka pada pemeriksaan awal sebelum kita minum obat itu kita periksa pasien untuk fungsi hati dan fungsi ginjal. Nah, kalau fungsi normal, maka penggunaan obat selama 6 bulan ini tidak mengganggu ginjal. Jadi tidak dosis yang sudah ditentukan itu sudah aman untuk hati. Nanti obat yang kita berikan akan sesuaikan dosisnya biar tidak malah merusak ginjal. Obat ini sudah aman, dosisnya sudah diteliti, sudah disesuaikan. Oke, baik. Dokter, kalau untuk kasus ibu hamil nih dokter, apakah kalau misalnya dia menderita TBC itu berakibat juga atau berdampak kepada janinnya, dok? Ya, jadi banyak pasien TB yang dia juga hamil, baik pada trimester pertama maupun trimester ketiga, juga dia menyusui. Nah, pertanyaannya kadang-kadang ibu hamil menyusui itu sangat takut ya. Saya takut untuk berobat ya, saya takut minum obat TB, kan jangan-jangan nanti merusak, atau jangan-jangan nanti masuk ke air susu dan sebagainya, masuk ke kandungan, malah nanti menjadi rusak. Nah, ini eh, pendapat yang harus diluruskan ya, Mbak. Jadi, seseorang yang memang pada saat sakit TB ini hamil, itu tetap harus diobati, dan jangan khawatir dosis yang sudah kita berikan itu sudah aman untuk ibu hamil menyusui. Dan yang penting adalah bahwa ibu hamil harus diobati, karena kalau nggak diobati, si kuman ini akan berkembang sangat besar. Nah, yang dikhawatirkan adalah nanti kumannya akan merusak atau masuk ke dalam janin. Nah, ini yang tidak kita inginkan. Sehingga kalau ibu hamil ini terdeteksi kuman TB atau terdeteksi sakit TBC, maka harus segera diobati dan harus mengikuti jadwal pengambilan obat selama 6 bulan. Tidak boleh lowong, tidak boleh bolong, tidak boleh mangkir. Nah, dengan pengobatan rutin selama 6 bulan tadi, ibu hamilnya aman, jadi janinnya aman. Kuman TB tidak akan berkembang, tidak akan merusak, tidak akan masuk ke dalam janin. Baik juga ibu nyusui bahwa jangan khawatir obat TB yang diberikan ini sudah aman, jadi tidak usah khawatir dalam hal menyusui dan hamil. Nah, yang penting justru bahwa ibu hamil dan menyusui harus segera diobati, karena biar tidak berdampak, jadi kuman TB-nya segera mati, tidak menimbulkan masalah bagi ibu hamil menyusui. Jadi aman, Mbak. Baik, terakhir dokter Paulus, bagaimana dokter mencegah penularan supaya tidak terkena TBC, dokter? Ya, jadi selain pengobatan yang kita berikan ya, kita juga memberikan edukasi kepada pasien bahwa kita biar tidak terkena TBC. Nah, pencegahan ini sebenarnya sama dengan pencegahan penyakit lainnya pada umumnya. Nah, kalau pada pencegahan terhadap penyakit TB, yang pertama adalah kita harus menjaga kondisi fisik kita. Menjaga kondisi fisik dengan pola hidup yang bagus, dengan makan yang teratur, istirahat cukup, kemudian kalau sempat di olahraga yang teratur, pikiran yang dikontrol. Nah, dengan pola hidup sehat ini, maka status imun kita menjadi stabil. Nah, kalau orang ini status imunnya bagus, maka kemungkinan timbul penyakit TBC ini menjadi kecil. Meskipun di sekitarnya misalnya pertama adalah pola hidup sehat. Kedua, bila mana berada pada situasi yang ramai atau banyak orang, kemudian banyak orang sakit, itu mungkin memakai masker ya. Jadi kita melindungi diri kita dengan pemakaian masker, dengan juga jaga jarak. Jadi seperti dengan COVID ya, mirip dengan COVID.
Nah, kemudian jangan cuci tangan, karena kita juga menjaga, mungkin kita tanpa sengaja kita barusan batin menggunakan tangan atau salah tanpa cuci tangan. Nah, mungkin kita juga ngusap-ngusap kepala, ngusap-ngusap wajah kita. Nah, itu kuman bisa dalam hitungan detik bisa masuk ke pernapasan. Nah, itu kemudian berikutnya adalah pencegahan kita pada saat kita merasa sakit pernapasan ya, misalnya batuk pilek sesak nafas itu, kalau ini agak lama harus segera diperiksakan. Jadi kita berusaha men-screen lebih awal. Apabila ternyata pada awal itu didapatkan dan tanda-tanda kena TBC harus segera diobati. Jadi itu Mbak. Jadi segala upaya harus dilakukan, harus kita lebih aware ke diri kita sendiri, tidak cuek ya. Jadi kalau memang terjadi gangguan atau gejala. Oke, baiklah. Baik, terima kasih Dokter Paulus. Hari ini sesinya mengenai TBC. Terima kasih banyak ya dokter ya. Ya, sama-sama Mbak. Baik. Sahabat Eljan, tadi kita sudah mendengarkan mengenai TBC, seperti apa gejala penularannya, tapi tadi yang paling penting ya, bagaimana kita mencegah dengan meningkatkan imun tubuh, terkait dengan olahraga, pola makan, dan lain-lain. Sebetulnya tadi dokter juga katakan sama seperti penularan COVID gitu ya dok ya, jadi menjaga kebersihan itu adalah hal yang Ya. paling penting, meningkatkan imun tubuh, menggunakan masker juga mungkin pada saat batuk gitu ya dok, supaya kita juga tidak menularkan kepada orang lain. Semoga berguna dan juga bermanfaat bagi kita semua. Saya Cynthia dan juga Dr. Paulus, dokter spesialis paru, pamit undur diri. Sampai jumpa. Hai sahabat Eljon, perkenalkan nama saya Irene Natalia dari DKI Jakarta 4. Sudah nonton videonya kan? Jangan lupa like, subscribe, dan tekan tombol loncengnya ya. Dadah, terima kasih.